Ay di konto nang nanalo dang juga. Ini loh. Loh, Kang Ulan euy. Bangke langkang lumpom kasih lah soa langkang lumon lobot kita mini likat dulong lok pen pididak alang litum pan asabe kita sanglin ke yang tui bong aben paru popo tangka nangeron kan sini litum pini bidisia tim tahun komite tim mondol komite tim dak Muhammad enter Muhammad tim jadi tundak pini nang ke humrilo Karbiang long tim tum hala pen em long sing teron pas temi kardom pajirlo nilitum huritarorong atumi nungwe lang the la so social media nilitum pi penalang ta tong sikot pen nilitum ha sanglin kep ke la pen jang tu ada litar na pilo la pen nilitum ha poisas nami pharu popo e don long nilitum ha pilpon lo alang li phanda churo la pen la bang so lang the la so towards tame alang li same chichak lo la sidome nilitum han sen gravels tame ang tik bipo towards the misen lapen aliki x tame kedam tang tame aliki x tame nitum dong long lo silan so se non tame ke bang ji alang li phas tame nitum puritaro rong ban tame chirap dun po election nangeli jidok dok lo alang li phas tame pahai di phani nitum rong siben tame nitum kachuning ri do pon lo lapen alang li phanda lang so se ache the piding nang